Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi akramana bil iman wa a'azzana bil islam wa rafa'ana bil ihsan. Wa tawakkalu alaih innahu yuhibbul mutawakkilin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Sininna tomatoa malebbiki nennia silessureng malebbiki yang kewe ri amasei Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillahi wa syukrillah. Kasih sayang Allah terhadap hambanya, iyaro pappojinna Puang Allah Ta'ala lao ri atanna lebbi battowai na iya pappojinna tomatoa lao ri anak. Na iya pappojinna Puang Allah Ta'ala lao ri atanna lebbi battowai na iya pappoji anak-anak'e lao ri indo'na. Sehingga kata alhamdulillah yang selalu kita ucapkan itu tidak mampu mewakili rasa syukur kita kepada Allah. Makkeda magai bennengnge alhamdulillah mancaji wakkele itanrang asukkuruketta lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala, namutoni cinai macca to makkeda alhamdulillah. Namutoni nana beccu macca to makkeda alhamdulillah. Pakkutanana, aga silaingenna kata alhamdulillah yang kita ucapkan hari ini dengan alhamdulillah yang diucapkan oleh seorang anak kecil? Ternyata, na iya riasengnge sukkuru tongeng-tongeng, mappuada Puang Allah Ta'ala, "Fa ni'imma bi ni'mati rabbika fahaddis." Narekko lolongekki pappenyameng, engkaki ritu birittaiyang madecengngi, nennia ipallebba, ipassanra, ipassama lao ri padatta rupa tau, iyanatu tau ibilang to macca sukkuru tongeng-tongeng. Silessureng malebbiki, nennia tomatoa malebbiki engkae ri amasei ri Puang Allah Ta'ala. Fa amma bi ni'mati rabbika fahaddis, bukan hanya sekedar slogan. Apakah itu nikmatnya kecil atau nikmatnya besar, pekkogi carana, tennia idi mi cale ale manyameng-nyamengi. Iyanatu tau ibilang to macca sukkuru. Man lam yashkurun nas wa lam yashkurullah. Nigi-nigi tau de naissengngi sukkuru ri padanna rupa tau, lebbi pisiha de naissengngi sukkuru lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Silessureng malebbiki, nennia tomatoa malebbiki engkae ri amasei ri Puang Allah Ta'ala. Salawat nennia appassalama masse'e tenriallupai kiringengngi pangulukka Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi engkewe teppaja maddarari ko yolona Puang Allah Ta'ala. De napaja mello doangekki Nabitta. De napaja maddarariangki Nabitta. De gaga lai maladde napikkiriki Nabitta. Sangadinna seddimi bawang, pekkogi iyaro umma'na nalolongengngi asalamakengnge. Baik asalamakengnge nasaba kencanna anging wanua paccobaiwe ri lino, makkotoparo wanua asalamakengnge ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala matti, insyaallah. Silessureng malebbiki, nennia tomatoa malebbiki engkae ri amasei ri Puang Allah Ta'ala. Narekko melo inennu-nennu madeceng. Ketika kita ingin merenung, to tudang takkajenne mannawa-nawa, to mattangnga marilaleng ri laleng watakkale, to mapparessa ri ati kaminang mapaccingnge, sitongenna manusia itu hidup dalam ketidakjelasan. Iyaro idi rupa tauwe engkaki sibuk ri anu temmannessae. Pega yaseng ipasibu aleta ri anu temmannessae. Kita senantiasa berjuang mencari nafkah. To mappallaung, to makkareso untuk sappai wassele'e, sementara wassele'e belle tentu ilolongeng. Anak-anak ipakkuliah, melo ipancaji dottoro, magi nagiling si mancaji guru. Karena semua yang ada di hadapan kita dan bahkan apa yang akan kita hadapi ke depan itu tidak jelas. De namannessa. Sangadinna seddimi bawang sewwa mannessa ri lalenna atuwongenna rupa tauwe. Agami iyaro? Amatengeng. Iya manenna jama-jamangnge, iya manenna pangkaukengnge, segala bentuk usaha dan ikhtiar yang kita miliki itu tidak jelas kecuali satu, adalah kematian. Jaji babanna tu bawang amatengengnge mannessa. Al mautu babun wa kullun nasi dakhiluhu. Na iya riasengnge amatengeng tungke makkenyawaewe musti nola maneng. Makkedani Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na iya siacca-accana seddie rupa tau, iyanaritu tau iya engkaewe napassadiaiwi alena ri anu mannessae. Napasibu'i alena untuk moloiwi anu mannessae. Aja natakkalupa pasibu'i alena nasaba anu temmannessa. Karena setiap hari kita disibukkan oleh hal-hal yang tidak jelas. Cita-cita kita masing-masing memiliki cita-cita. Capaian-capaian target kita masing-masing memiliki itu. Tapi apa yang kita inginkan belum tentu kita dapatkan. Mappaseng anre gurutta to panritae. De tumbo wedding maladde musessekeng ale anu mappurang laloi. Nasaba namuni pekkoga asogireng, namuni pekkoga waramparang, namuni pekkoga awatangemmu, de'to namulle parewe'i lisu paimeng anu mappurang laloi. De'to nawaladde malampe nawa-nawa untuk moloiwi anu mangoloi. De naweddikki malampe nawa-nawa untuk moloiwi anu mangoloi. Nasaba namuni pekkoga poremu, nasebelle-belle tentu muappunnangi anu mangoloi. Terkadang kita berangan-angan panjang, berpikir dan merencanakan segala bentuk kebutuhan kita. 1 tahun ke depan engkana rencanana meloka makkoi. 2 ngesso mangoloi engkana rencanana apakko melo ujama. 3 tahun ke depan engkana pura naranna-ranna madeceng, makkeda narekko makkoi ujama, makkoi matu polena. Akan tetapi sadarkah kita makkeda iyaro baja belle tentu irantena matanna esso? Engka ga nengka to mannawa-nawa makkeda irante moga tu matu tette 12. Yemo mega ilolongeng, jokkami bawa matinro, dena nauto paimeng. Telle yemo elena to maccarita, yengkalinga kareba tangasso makkeda labe'i. Artinya apa? Segala sesuatu, apakah itu ucapan, apakah itu perbuatan, engka maneng atoro'na. Degaga sewwa-sewwa, namutoni bulu-bulu cilampata, ile-ile matatta, tennia to tu idi matoro'i. Engka atoro'na. Tega buttinna. Namo ile matatta tennia idi matoro'i. Biasa macinnani matinro, tollokkang lewu, dena melo matinro mata. Biasa to irencana makkeda tette 4 melo upasedding, ternyata tette 6 mani napasedding. Artinya apa? Tennia idi matoro'i, tapi ada hal yang maha mengatur. Silessureng malebbiki, nennia tomatoa malebbiki yang kena maseri Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, yang perlu dipahami, kehadiran kita di dunia ini degaga itiwi. Namuni wenna cilampa de'to gaga. Tidak ada yang kita bawa. Artinya, degaga yappunnangi, namuni silampa mana pitta. Sehingga magi pale iyarotu mattemmu taungnge gangkanna mompo pikkiri'e, makkeguna akkalengnge, nainappa meloki makkengau, makkeda iya punna bolai, iya punna tomatoae, iya punna anana'i, iya punna appoe. Tidak ada yang memberikan rasa kepemilikan. Engka tattana ko ate yappunnangi sewwa-sewwae, sangadinna bettunnami akkalengnge. Sementara iyaro bettunna akkalengnge de gaga lettu ko appassewwangnge ri sisi arajanna Puang Allah Ta'ala. Apa iyatu akkalengnge ko makkanre moi, musti lino naruntu iyatu. Tegi pale monro bettu, gangkanna isalaiwi lino, to mannawa-nawa ahera, to magguruiwi nonno ko baro-barota, to monro ko atitta. Makanya ketika perbuatan itu diawali dengan pikiran, maka puncaknya perbuatan itu hasilnya pasti tentang dunia. Silessureng malebbiki, nennia tomatoa malebbiki engkae riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Lisu ka paimeng. Kenapa ada rasa marah di dalam dada? Kenapa ada penyesalan di dalam hati? Magi tappa engka mompo sesse kale? Magi engka mompo massibebbua? Magi engka samanna seddi tappa macaiki? Nasaba iyaro kajajiangnge samanna idi melo matoro. Ketika ada kejadian yang tidak sesuai dengan keinginan, muncul penyesalan, menjadi tanda dangkalnya iman seseorang. Narekko mompo seddi jama-jamang, de nasicoco aga nelori atitta, gangkanna biasani mannoko calalena, biasani mannenna-nenna, de gaga salanna bali bolae, namo bali bolae nateppu manetto asenna. Bahkan napalisu iyaro annenna'na ko Puang Allah Ta'ala, makkeda magiro Puang Allah Ta'ala natalliwa-liwa. Egana mana tau magi ya natuju paccoba. Itu mancaji tanrai samannai macenne'i. Iyaro teppe'e ipunnai nasaba akkaleng melo ipakiai. Tapi tacoba gare palessong akkalengnge. Tonnannu-nannu madecengi. Eh Puang, tennia kasi iya punna wija-wijakku. Tapi itu hanyalah titipan. Eh Puang, tennia kasi iya punna tomatoakku. Tapi itu hanyalah titipan. Eh Puang, tennia kasi iya punna waramparakku. Jangankan anak, jangankan keluarga, jangankan harta. Nyawata bawang napinrengenni Puang Allah Ta'ala. Bulu cilampae maddeppe ko watakkaleta, de nakedo, sangadinna engka atorona Puang Allah Ta'ala. Bere-bere sibatu lolo ko yolota. Aga naseng bere-bere? Napodangngi pangulutta Nabi Sulaiman, "Sungguh saya tidak berjalan di hadapan manusia kecuali ada perintah Allah." Jaji narekko ipahanni engka matoro'i, ipahanni tennia idi punna agaga, malogani tu peneddinna baro-baroe, namukka engkata natuju paccoba. Magi naparellu ilogaiwi tujunna baro-baroe? Karena segala yang ada pada jasad itu hanyalah jendela. Matatta, dacculitta, timutta, ingetta itu hanyalah jendela. Jaji tennia tu matae makkita. Tennia to tu dacculi maringkalinga. Kenapa? Karena itu hanyalah jendela. Tegi buttinna tennia mata makkita. Biasa iyaro anana'e, akko engka pangkaukenna, de seddinna situru tomatoanna. Iyaro tomatoanna naita iyaro anana'e mappegau mabetta, matanna mitai, aganna mapeddi, atinna mapeddi. Itu artinya tennia mata makkita. Biasa ko purani makkalebinengeng, makassara-kassara warekkadanna indo ana'e. Dacculitta mengkalingai, tapi atitta mapeddi. Itu artinya telinga dan mata dan yang ada di jasad ini hanyalah jendela. Aga pole makkita, aga to marengkalinga. Itu adalah tidak lain ruh yang ada di dalam diri manusia. Mega yaseng ruh. Ko ipabbicara ogi, makkedaiwi ogie nyawa. Sementara di dalam bahasa Arab, ruh itu, nyawa itu tidak mampu mewakili makna ruh yang ada di dalam Al-Quran. Tapi mareppeni bettuanna ko makkedaki nyawana rupa tau. Antara ruh dengan jasad ada stop kontak, engka sakkelar. Tegi monro sakkelarna? Atinna rupa tau. Segala bentuk perbuatan manusia, narekko makessingngi pangkaukenna rupa tauwe, berarti makessingngi stop kontakna. Narekko kosle'i pangkaukenna rupa tauwe, berarti kosle'i tu atinna. Kenapa? Karena itu segala bentuk ucapan, perbuatan, de gaga sangadinna engka pasisompung iyaro denrero ibicarai. Yasengnge ati. Iyena gunana melo ifaccingi yasengnge ati. Dan dalam kitab ilmu tasawuf ada namanya tazkiyatun nafs, mensucikan diri, mensucikan hati. Apa biasa yengkalinga iyaro aya'e? Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas." Tidaklah ada yang memberi rasa was-was di dalam diri manusia. De gaga tiwiki tuli tasseleng-seleng. De gaga tiwiki tuli kereng-kereng. De gaga tiwiki tuli massesse kale. Pole pegi iyaro sesse kale? Minal jinnati wan nas, dari bangsa jin dan bangsa manusia. Ketika mengatakan bangsa jin, di dalam Al-Quran disebutkan, makkedasi Puang Allah Ta'ala ri lalenna Quran malebbi, iyaro matu esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, menre'i bangsa jingnge mappedato, menre'i setangnge mappedato ri mimbara api. Akan berkhutbah setan itu di mimbar api yang menyala, kemudian berkata, "Talumuni, magi na iya tuli musessekeng ale? Pego'mu dosa iya'na muteppu. Madorakamu ko Puang Allah Ta'ala, iya'na mujello, na iko pego'i. Sementara tugas saya hanya membisikkan, de nengka usuro ko pego'i yasengnge dosa. Ubicikmu." Nabi Adam ketika memakan buah khuldi, makkeda setangnge, "De musuro Nabi Adam makkeda anrei. Ubicikmi, makkeda manyameng tu yanre iyaro buah-buahangnge. Apa asenna khuldi, kekal. Ubicikmo, na magi mulokka manre. Wettu muanrena macaina Puang Allah Ta'ala. Talleggana sininna pakeammu, maka dilucuti seluruh pakaian-pakaian Nabi Adam pada saat itu. Magi naseng iya musessekeng ale. Na iya ubicik." Jadi de to weddinna maladde salana setang. Niga pale melo isalangeng? Yang kedua, minal jinnati wan nas, dari bangsa manusia. Iya tega natuju yasengnge bangsa manusia? Ternyata makkedai alena Anre Gurutta Said Nursi, jangan pernah memandang kepada orang lain ketika berbicara hati. Karena perkiraanmu terhadap orang lain belum tentu benar. Tapi pandanglah kepada dirimu sedalam-dalamnya. Jaji, de nawedding ikira-kira rupa padatta rupa tau. Uppanna mukira-kira padammu rupa tau makkeda yado makkoi modele'na, makkoi modele'na, makkoi iye sipa'na. Mukira-kira madecengngi, engka pakkutanana ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Narekko mukira-kira majai, pura de napamate ko Puang Allah Ta'ala, gangkanna molana sipa'na iyaro to mucirita. Yakko makkedaki, "Ai, pabbellei anu, malessi mana inreng, malessi majjanci na de nalepperi jancinna." Mucarita iyaro tauwe ko padammu rupa tau, makkeda anre gurutta, de napamate ko Puang Allah Ta'ala, gangkanna mancaji pabbelle to, nainappa muleseri jancimu yolo. Makanya jangan sekali-kali berprasangka terhadap manusia, karena tiada yang menghijabi manusia antara hamba dengan Tuhannya kecuali dengan prasangka. Mancaji pallawa iyatu de nayulle terri ko massikkiriki. De nayulle khusyuk to massempajang. Magi? Karena di dalam hati selalu ada prasangka terhadap manusia. Sementara prasangkamu terhadap manusia tidak secara langsung engkau berprasangka terhadap Allah. Apa iyaro rupa tauwe mukira-kirai winru ripancajinna Puang Allah Ta'ala. Jaji makkeda Puang Allah Ta'ala, ko musessekenni ale padammu rupa tau, samanna iya musessekeng ale. Makanya, ko iyaro monro melo ifallebba iyaro atiwi. Apa bendengnge mappahangngi rupa tauwe. Makkeda iyaro pale atiwe sitongenna lebbi maluappi na iya lino lollo lise. Berapa banyak orang yang takut akan kematian? Magi na metau tauwe mate? De gaga tiwiki metau sangadinna macipina ati ipunnai. Narekko atitta macipi, Pak, mohon maaf, namo sandala japanna mi teddeng, nasettoi ulawenna teddeng. Narekko ati macipi, namo namo mi mokkoi, samanna nokko asu jangeng. Ko atitta macipi. Biasa namo mi mokkoi, namo bali bola mengkalinga to mannanna. Tapi narekko ati masagena, namo ulawenna teddeng, napahang, makkeda Puang Allah Ta'ala punna. Namo niga mate, aga amatengengngi, siapa pun yang meninggal, napahanni tennia metto iya punna. Magi, nasangenaiyangngi ati. Dan sesungguhnya orang yang senantiasa berlapang dada dengan takdir Allah, iyanatu yasengnge hakikinna, yasengnge asabbarakeng. Apa iyatu asabbarakengnge tellung rupa. Engka tau sabbara naseng alena, mapperrengngi ri tujunna peddina, ri wettu natujunna paccoba, iyaro nappi babanna sabbara. At-tahammul asenna. Moloiwi sewwa-sewwa, sikira-kira de' nasicocok sibawa nawa-nawanna. Naperrengngi, wal kaziminal ghaiz, naperrengngi caina. Makkeda anre gurutta, tenniapa sabbara iyatu. Nappi babanna yasengnge sabbara. Pega pale yasengnge sabbara? Iyanaritu tau iya engkaewe magguruiwi, pasabbara'i alena, riolo de'napa naipasabbara ko Puang Allah Ta'ala. Magguruiwi, pasukkuru'i alena, riolo de'napa naiwere pappenyameng ko Puang Allah Ta'ala. Apa iyapa nakkeda alhamdulillah, iyapa namaloga atinna narekko iwereni pappenyameng. Tapi pernahkah kita menyadari bahwa banyak nikmat yang tidak pernah terputus dari Allah Subhanahu wa Ta'ala? Nappasetta, esso muttama'na nappase, iyanatu pappenyameng de' nengka nappettu. Tapi engka kadang kai sukkuruki iyaro nappase. Terkadang kita hanya bersyukur ketika persoalan materi. Kesehatangnge, iyapatu matu ilolongengngi, ipaneddingi nyamenna to sehat e narekko to malasa. Malasapi matu nappa talinga, makkeda, "Wih, nyamenna biasa wettukku malolo sehat ka. Nyamenna biasa wettukku malolo tega-tega ka melo lao, agi-agi melo ujama, maga-maga melo wanre jaji maneng." Silessureng malebbiki, nennia tomatoa malebbiki engkae rimasei ri Puang Allah Ta'ala. Makkeda anre gurutta, aggurui memenni sabbara'e, riolo de'napa napassako Puang Allah Ta'ala sabbara. Agguruiwi sukkuru'e, riolo de'napa nakkappo pappenyamengnge. Jadi itu pesan. Silessureng malebbiki, nennia tomatoa malebbiki engkae rimasei ri Puang Allah Ta'ala. Karena apa yang kita hadapi besok, aga yola makkukue, aga to yola mappura laloi, semua itu hanyalah ujian. Ujian dari berbagai ketetapan yang Allah berikan terhadap kita. Iyaro ujiannya adalah hal mutlak. Besok adalah ujian, lusa adalah ujian. Bahkan magapi napaja yasengnge ujian, paccobai magapi, matepi tau. Jadi pekkogani pale carana? Kesiapan manusia menghadapi ujian itu yang dibutuhkan. Silessureng malebbiki, nennia tomatoa malebbiki engkae rimasei ri Puang Allah Ta'ala. Nasaba de'gaga tiwiki maladde masara ri wettu nakennata paccoba, sangadinna yappunnanginna sewwa-sewwa. De'gaga tiwiki maladde massesseng kale. De'to gaga tiwi maladde siredde baro-barota ri wettu natujuta paccoba, sangadinna idi melo matoro agagae. Makanya, lepaskan rasa sifat kuasa kita. Tannia tu idi mangatoro, Pak. Lepaskan sifat kepemilikan kita. Wija-wijatta, tomatoatta, indo'ta, beneta, lakkaita, tannia idi punna. Tapi itu hanyalah fasilitas yang Allah berikan kepada kita. Narekko ileggani sifat mangatoro'e, ipateddenni sifat appunnangenna, malogani nyawae lola ko lino. Magi na maloga? Nasaba aga melo yoloi, aga to pura melo yola ipahang, makkeda pura manenni natoro ri laleng tentuanna Puang Allah Ta'ala. Silessureng malebbiki, nennia tomatoa malebbiki engkae rimasei ri Puang Allah Ta'ala. Yang terakhir melo wappalettukeng. Iyaro riasengnge amatengeng, itulah hakikat kehidupan yang sebenarnya. Yasengnge amatengeng, iyanaro yaseng tuo tongeng-tongeng. Jadi iyaro parellu ipahang. Makkeda magai, messi nyawata mitai si fulan meninggal. Makkedaki de'pa nasempa battua namate. Messi nyawai mita si fulan meninggal, alena Ghaniyah. Messi babbuaki mitai, makkeda wekasi, magi na mele ladde yolli ko Puang Allah Ta'ala. Akkaleng mabbicara. Tapi narekko meloki mabbicara teppe, meloki mabbicara ati, bennengnge ipahang pakkitanna to mate. Sitongenna, iyaro to matewe messi nyawana mitaki koe. Bagi, makkeda alena Ghaniyah, messi nyawaku mita tomatoakku, de'pa napaja tettiwali puse'na mappallaung nabelle-belle, tentu na, nanyameng-nyamengi waramparanna. Messi nyawaku mitai latokku de, engka de napaja tettiwali puse'na massempajang mabberejama. Na de naisseng makkeda nacappuri ga deceng, nacappuri ga ja. Messi nyawaku mita silessurekku, messi nyawaku mita amureku, engka mopi napusingi anu lino sementara lino melomi pale isalai. Bennengnge melo ibalik, Pak. Makkita iyaro to mate, ipahang pakkitanna to mate, nasitongenna alena ni wedding messi nyawana mita. Kita merasa kasihan. Magi na messi nyawana mitaki. Makkeda nalolongeng waramparangnge nanre anu macenningnge, tapi metaui engka yaseng kolesterol, engka yaseng penyakit gula. Nalellung napotti yasengnge waramparang ri wettu sehatna, tapi iyaro wassele waramparanna nabburammi untuk ri wettu malasana. Messi nyawa mitai, sementara alena goniya sudah menghadapi hakikat kehidupan yang sebenarnya. Dena gaga cappa'na tona yasengnge amatengeng. Manre anu macenning, anu malunra, dena gaga lasa mappakatau-tau tajengngi. Bahkan, depa naballege, artinya ko depa naballege, tidak ada hisab dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. De gaga parissana. Riwayat lain, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjelaskan kepada Abu Hurairah, aga napodangi, tidaklah seorang anak kecil yang belum balig meninggal dunia kecuali menunggu orang tuanya di pintu-pintu surga di mana dia akan masuk. Dan anak itu akan menjadi syafaat bagi kedua orang tuanya. Alena jemput itu matuanna ko babanna suruga. Tegi mangolo iyaro tomatuanna, alena jempui. Persoalan neraka, dia akan menjadi tirai dan hijab dari pintu-pintu neraka. Mancaji pallawe ko babanna neraka. Ini jaminan Rasulullah. Silessureng malebbiki, nennia tomatoa malebbiki, engkae riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Narimakkuannanaritu, lisu kappaimeng, mapparenggarang. Kehidupan ini hanyalah skenario Allah. Degaga matoro'i sangadinna Puang Allah Ta'ala. Degaga yappunnangi sangadinna Puang Allah Ta'ala. Dan Allah maha membolak-balikkan keadaan. Aga yaseng maha membolak-balikkan keadaan? Wedding jaji, marioki yessoe, 5 menit ke depan kita bisa saja menangis. Wedding jaji, masara ininnawaki yessoe. Tapi 5 menit ke depan, bisa saja kita bergembira. Magi? Karena Allah yang maha mengatur waktu dan keadaan. Sekuat apapun kita, namo pekko ga sogiretta, de nayulle matoro iyaro jang lolo-lolo. Padahal idi punna, idi melliwi. Idi melli jangi, magi de nayulle matoro iyaro. Magi de nayulle paleppa nomoro'na iyaro. Artinya apa? Ada Allah yang maha berkehendak dari segala yang bergerak. Ada Allah yang maha berkehendak dari segala apa yang ada di bumi. Dan Allah lah yang maha mengetahui atas keseimbangan dunia. Jadi aja mo maladde tasessekeng ane, makkeda, "We, wenni mani namate yanu, wengkalinga kareba mate si anu. Wenni mani namate yanu, mate si koro." Kenapa? Karena ada keseimbangan dunia yang Allah jauh lebih tahu dibandingkan kita. Silessureng malebbiki, nennia tomatoa malebbiki engkae riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Jadi seddi mo tu bawang jamatta. Tagguruiwi mancaji ata ko yolona Puang Allah Ta'ala. Tagguruiwi mancaji to ammeng. Aga yaseng to ammeng? Jangan sampai ilmu kita, akkaletta melo lawaiki khusyuk ilalenna sempajang. Tagguruiwi mancaji to ammeng. Pa mega tu tau nasappa yasengnge khusyuk. Mega tau sibuk magguru ko bo'e napala yasengnge baca-baca. Sementara ada jalan pintas yang Allah berikan. Nigi-nigi tau mancaji to ammeng, iyaro nabitta yasengngi ummi. Aga yaseng ummi? To ammeng. Magi ro to ammengnge? Itai anak lolo ko Puang Allah Ta'ala. Ipakedo anak lolo ko yolona Puang Allah Ta'ala. Magi ro anak lolo ewe pa? De nasiladde mappallaung. Narekko malupui cicengmi massadda mabbettang tau tiwirengngi anre. Narekko makecce'i mabbettangngi tau tiwirengngi salimu. Ipakedo anak lolo ko yolona Puang Allah Ta'ala. Bettuangenna de gaga pakkulle, de gaga faddissengeng. Tapancaji to ammengngi aleta ko yolona Puang Allah Ta'ala. Makanya banyak nanti orang awam yang lebih dulu masuk ke surga dibandingkan ustaz e. Magi, ustaz e sibuk mopa, Allahu Akbar, makko iye bacana, makko iye supaya tuju bacana, weddingngi khusyuk. Tapi toammengngi aga mi napau. Eh, Puang, aga-aga napegau imangnge wacce ri idi mani bawang, Puang. Koniro yaseng tawakkal. Sementara jancinna Puang Allah Taala ri lalenna hadis qudsi. "Wa may yatawakkal 'ala Allah," nigi-nigi tau macca mappasanre ri Puang Allah Taala. Majeppunna iya genneki aga pada napparelluang. Jancinna Puang Allah Taala. Silessureng malebbiki, nennia tomatoa malebbiki yang dia rimasei Puang Allah Taala, narimakkuannanaritu, tagguriwi palesso akkaletta, tunru ri watakkaleta, engka tu pasenna anre gurutta pattasawufu'e. Narekko genne'ko dua, gidiko muakkutana. Narekko calai alemu, cukukko muassikola. Insya Allah, engka jello pammasena Puang Allah Taala ilaleng watakkalemu. Naweddingngi nawerekko pappenyameng temmappettunna Puang Allah Taala. Saya kira cukup sekian. Hadanallahu ajma'in. Billahi taufiq wassa'adah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.